APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum aphan nangkepha ateng pen nangtum kevang apot achoro pilo. Especially pini nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum press meet kevang nangkok ake nangtum aphan nelitum than kachini nangkok. Pini arsi jit lapen rat atum aphan ison soni alam itum kapachiniji aphansi nelitum pini press meet abang nelitum phalo. Nelitum press meet kepha nangkok athepi alam ke lahelo. Nelitum March chiklo tarik 23, 24, nelitum APHLC Youth Wing pen batipi ponsi APHLC Youth Conference kapeman ponji aphan nelitum arni apor nelitum hok pon em nelitum arni. Bonta dingtu alam nang lahelo. Nelitum aphan permission abang nangpipedetlo. Lasi labangso permission nangpipedet pen ajok nelitum akachepok abang kepaklo. Lasi laso aphuthak nelitum along teman than tung tung lahelo. Kani yang tung lahelo. March chiklo tarik 23, 24, nelitum Nilip ahavar alongsi APHLC Youth Conference abang ke nelitum bipon pu pusi haladak nelitum chisik chedan etlo. Pandal kekim pen chenglok, aluhi atum aphan delegates atum aphan kedo thak abin pen chenglok, itum asontin itum kenangji ason do-an tame nelitum chisik chedan pimelo. Amat non ultimately abang ke pilo mana cheplang tu abang ke non kebokhet apor ahutsi nelitum aphan abang ke Youth Conference abang ke nangtum labangso chiklo ke bi tha pusi administration atum pen nelitum aphan birdam palelo. Nelitum labangso conference kebiji aphan hithi nithom aphrang si nelitum permission abang ke nelitum move lo. Nelitum aning thelo, permission abang ke longji pusi ning kethe mesi nelitum ta, kedo kami methang asai klem ni asai klem pon bomlo, advertisement ati chipi pon bomlo, rat atum aphan chethan pon bomlo. Karbi Anglong homosti karchok atum aphan kami bisa jaman sini itu birta nang chepale labo, kadokave Karbi Anglong arat do-an kami kevangji aphansi chisik dingdanglo. Amat non apor abang ke pini ke tarik ko, tarik ko dulu. Pini tarik 21 lo. Pini arni non kedamtang Saturday arni si nelitum aphan menmen. Nelitum aphan permission nangpi kelang nangpo. Amatsi nelitum ta kamatha kesung lo. Ma kosong lo, latum pen permission nangpidet. Ke, pu alam nang ke nelitum ta kamatha kesung lo, ta kamatha ke lo. Apotsi nelitum kamatha, kemanghu kedo nang athe abang lahelo. Ahok lo non East Karbi Anglong ke 144 CrPC sulibom. Lapen nelitum chinilo. Puvoiphit seta East Karbi Anglong along BJP party pen chenglok asong kaprek kaprek atum abang ke latum main meeting ke latum atum ponbom. Lasi halatum a-reference kelang dam ateng pulote nelitum ta dolongji pu nelitum ke mesi nelitum ta permission tang move lo. Sitame non nangkecheplang so abang ke nelitum aphan abang ke APHLC labangso program abang aphan ke, a-conference abang aphan ke latum permission abang ke. Lasi nelitum kachesik nang lason si nang mandet. Lasi non Karbi Anglong arat ke hangjolo kopi apotsi nelitum party aphan lapuson nangkepemver nelitum. To abang ke kethedung a-question do. Aron ateng pulote CrPC 144 ateng pulote bang phok na ke-ong chirung lang le. Main meeting do tolong le. Labang nelitum chini sitame akaprek a-party aphan abang ke latum permission pidet. Pen latum main meeting ke tolong ko. Hala abang. Kopi apotsi akaprek a-party aphan abang ke latum permission nang ke allow det. Itum aphan abang ke permission pidet. Hala abangso karju abang ke, abangso question abang ke kepang question pinang. Athe administration atum ke law aron kechari atum ke, latum kelang abang putin aphan ta kepang barkri ni atum kenang. Plak vi plak bong partiality si bilo pute, kosonsi det longhi ke kemela. Administration atum responsible the ke isi alongri kepamesen-ji aphan. Partiality si nangdolo pulo tangte labangso alongri ke lake soli soda atomos nangklang korong pon. Kangsamjin, kangsamjinji aphansi lake administration ke kedo mati di. Pini ilitum thekdam lo, kedamtang, nelitum a-program ke, a-conference ke 23, 24. Kedamtang March achiklo tarik 10 tarik 11 ta neli bahavar along thetan thetan amei do BJP atum. Hal ko nangli permission pidet. Lapen thu non tarik 22 pen tarik 31 an labangso chiklo, March chiklo, RSS atum program amei latum non cheng ko. Ni sirkep aphan. Nelitum atum idamsi ri tari damlo, itum birta longlo, non ta la. Lake Arnam Langpi, Deopani homosti under, Deopani homosti angkang arlo, non RSS atum amei do atum, ni sirkep. Karena atumi hadak a program, halabangso RSS a program along, mane keklem kedam atum aphan nelitum chetong dekasi, chingki tekang, nangtum nipar aphan labangso program didi. Nangthaklo ni sirkep aphan. Nangphan amonit, ha? Non kevangji tarik 22 pen. Tarik 22 pen, tarik 31 an, March chiklo, chiklo lo. Ke nangtum bang ko-an abak amul chetong pusi nelitum arjulo, akijum nai ta. Bang 1500, 1500 amul ke ta chetong ya di bang ta pusi nangji pulo. Tangte mathalo. Halatum aphan nangke permission la pidet. Program la padolong ko. Tangte nelitum aphan kepu si labangso conference aphan permission la pidet. La halo ma administration atum keklem neli tame akam. Lapuson klemlo pote longri along ingsamjin atum nangchabi pusi alangtum matha. Nelitum ta non labangso conference kepachunji aphan, junglu pen chisik tang aphan, program pina. Rong lut kadokave chongdak chitolo atum pen itum chingki chethan si sikai isi hini itum chepangrumsi labangso conference itum pini aphan itum chisik kedang. Lapen labangso conference along akehingno alam itum chethanji kali. Nanglitum ta kadokave banner, kadokave poster la theklonglo. Hadak athepi ke non ta knowledge is power. Lake mesen ahormu kena. Halabangso knowledge is power kachini kechapong labangso alam aphuthak rat atum aphan itum riso ejang atum aphan chethan chimumji aphansi nelitum labangso conference lake itum kepon nang pusi itum chingvai kepon. Tangte labangso kemesen a program aphan le latum permission pidetlo pulote, kopi aphan latum permission pipo, kopi akam aphan latum permission pipo. Akehingno ta akam aphan latum permission pipo. Mate Karbi Anglong suri sura atum aphan chap una la kotong atum matha. Labangso a question abang ke neli administration atum aphan la atum lo. Pa aju atum lo. Lapen ke ako itum birta lo ateng pulote alangtum ta nangpuke la administration kecha la aron kechari atum mate, SP office pen birta nangli pulo ateng pulote angsong en prasar dopik pusi itum. Itum ke keklem atum chok itum ke mana to itum keklem nangkok pusi. Lalo kome kemane ladak kachiyok atum lo. Lasi lapuson abang keklem nangji. Det chari, asongjak mo songjak pi pusitame, ba ajat ahin pusitame, lapuson abang keklem nangji. Lalo. Lasi, nelitum abang ke lacho karilang. Birta lo ateng pulote non. Pinna pen dak kipu klabong kali. RSS atum program do. Laphan ta permission pi, nelitum chini ateng pulote. Te latum aphan jongsi permission pi, nelitum aphan pipo san pi ne det. Lasi laso ateng langdam pulote pini nelitum asong atum ke ning kithi, ning kipu, ning ke-oi, ning kejangje si itum ke kedolo. Ahokpet abang ke nelitum ke labangso program abang ke nelitum ke ajat nang pachiplang ni pachiplang nang bidet nang pusi ihut si ke nung chingvai. Kevoiphit sitame nelitum a party president abang nelitum nang pingkar te lo. Non ipi abang ke alangtum aphan aron alangtum pheranglo. Partiality ke dolo tima. Seta non iphong abang ke itum alangtum aman kipilo ajat lo. La April tarik 1 an ke itum hong sila. Si alangtum itum aphan nangthan apari masin itum ta, methang a president Sir J I Kathar along ke itum ta awan itum pe. Te la ajoksi nelitum pini, adel abang ke ko itum postpone nangkok. Itum labangso program cancel se, mane itum adel abang si itum postpone nangkok. Lahelo, neli kadokave, administration atum Karbi Anglong alam ke neli thanlo. Lapen thu, nelitum non tarik 23, 24 adim abang ke nelitum April, tarik 4, tarik 3 pen tarik 4 abang si nelitum puthot labangso conference abang ke nelitum, bipon bipon. Lasi Karbi Anglong arat do-an 26 homosti, Central Committee pen chenglo, lapen ke, LA a President Secretary pen chenglo, lapen ke CC, Committee President Secretary pen chenglo, youth along keja pen president secretary pen chenglok, women wing along president secretary pen chenglok, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan, NC arat do-an aphan, pachini pen lahelo, dak pachini nangpi alam lahelo. Itum non April achiklo tarik 3 pen tarik 4 labangso youth conference abang ke nelitum piponpo, lasi nangtum do-an halabangso arni methang asai do-an do pusitame kachiburi alam ke lahelo, nanglitum halabangso arni vang pen labangso amei abang ke ardi nangpidun pen nelitum aphan bidi sore nangpidun ke aphansi nelitum as a youth central committee atum pen chotha ponlo, pachini ponlo, pachini ponlo. Lahelo. Lapen tu, isi alam abang ke lahelo, neli ako pachini nangtum abang ke lahelo. Latum non nelitum aphan chuthu kopi apotsi, nelitum aphan birat ko nelitum kacharju pen latum nangthan ke. Dak East Karbi Anglong ke matric exam suribo. Lapen ke dak 144 CrPC tu. Kopi aphansi 144 CrPC kita lo. Latum arjulo, la matric exam suribo. Tangte neli kachini nangtum abang ke lahelo, matric exam ke lake East Karbi Anglong anchot. West Karbi Anglong ke matric exam pen lo. Labangso HSLC asatlang ke lake khali Karbi Anglong anchot ma lake. Assam angkangpi along avedet ma. Labangso asatlang ke Assam angkangpi alongsi labangso asatlang ke dobomlo. Tangte alongri kaprek, a-district kaprek along pi apotsi 144 CrPC pidam. Matric exam aphansi latum mane 144 CrPC labangso arong sel bikok lo nangte. Pini East Karbi Anglong anchot ma la lo, la pini exam pini lo ke. Lalu, lasi nelitum kachiningri ateng pulote lake adet ta kali, kedamtang nelitum kadokave chinilo, West Karbi Anglong along nelitum aparty pen kadokave nelitum district damlo, Hemprek aputhak, Sixth Schedule kepangtang aputhak, halabangso kachesong nelitum mesen pen nelitum damlonglo. Halabangso atumon lapu East Karbi Anglong atum nangkejabi angring do, lapen ahokpetlo, lapen atum vang ko nelitum kadokave chesik dingdanglo. Halabangso a-rally nangkekhangji aphansi, nelitum a-program nangkekhangji aphansi labangso 144 CrPC ke bikok pusi nelitum ke kachiningri. Lasi lapuson nangkeklem nangji. Lahai. Nangtum pen kopine karju son pulo ta kita ni. Assamese pen cheng.